Wel, dwi wedi bod yn crwydro strydoedd Wrecsam ers rhyw awr bellach ynghyd â chanoedd o eisteddfodwyr eraill. Mae'r lle yma yn go lawn a dweud y gwir, ac mae'n braf yma hefyd oherwydd maen nhw wedi clirio canol y dre o'r holl drafnidiaeth. Ac mae'n amlwg bod siopwyr tre Wrecsam yn mynd i elwa o'r brifwyl eleni. Ond ysgwn ni faint o'r siopwyr hynny a faint o bobl tre Wrecsam sy'n mynd i fynd i'r brifwyl. Mae yna ddargeinion lu i chi os dewch chi dre Wrecsam, ac mae'n ymddangos fod y siopwyr a'i bryd ar werthu hen stoc yn hytrach na gwerthu'r Steddfod. Mae canol y dre yn gwneud i chi ame oes croeso i'r Steddfod o gwbl yma. Digon o arwyddion yn ein goffa i bod yn flwyddyn y Jubilee, ond eithriadau prin oedd gweld arwydd neu hysbyseb am y brifwyl. Doedd yr un stryd wedi ahyddurno chwaith, dim un faner lwgar yn sirioli ychydig ar y lle. Wedi chwilio'n ddyfal, dwy siop weles i ag unrhyw dystiolaeth am fodolaeth yr wyl ar gyrion y dre. Croeso i Wrecsam yn amlwg yn y ffenest yma, ac un siop yn unig wedi mynd i'r drafferth o addurno darn o'i ffenest yn arbennig ar gyfer yr wyl. Mr David Williams, i chi'n fferyllydd yn y dre yma. Dim wedi gweld llawer o arwyddion bod yna Steddfod ymlaen. Oes yna groeso yma? Wel, oes wir dwi'n meddwl, de, ond does na ddim gymaint o hynny o bobl sydd yn siarad o iaith yn y dre yma, enghraifft, yn y farchnad sy'n ôl yma. Dwi ddim yn meddwl, rhaid ddim gofio rwan un person sydd yn siarad o iaith, rhyw fath yn y stryd yma hefyd, a fi, dwi'n meddwl ydy'r unig un sydd fedru siarad Cymraeg. Mae Wrecsam rioed wedi bod lle sydd yn, wel, Sais, os da chi'n darllen George Borrow, Wild Wales, yr English town, basically, he says, de. Felly, wel, does ddim rhyfeddu, de. Dwi'n meddwl i fi, de. Ond mae yna croeso. Ond mae'n rhyfedd, felly, fod yna Steddfod yma o gwbl, te? Ie, wel, mae'r ardal yn tydi yn lle Cymraeg. Mae'r Rhos, wrth gwrs, de, a Cwedforth, enghraifft, a Brymbo, dipyn bach, mae'r Cymraeg. Mae yna Cymraeg yn yr ardal wedi bod, a mae Wrecsam fel dau yn frontier posts. Ond ydy chi bobl sydd wedi bod yn glwm wrth y Steddfod wedi gwneud digon i hysbysebu'r wyl yma yn y dre a helpu'r Saeson? Wel, dwi'n gwneud dipyn bach o'r Steddfod, dyna sut mae gen i, mae'r chap drws nesaf, rhyw fath, de. Ond does na ddim neb wedi dod rownd, deud y gwir i gofyn. Wel, os na fi trigolion Wrecsam yn dewis cyfarfod a pheth o ddiwylliant yn cenedlu yn ystod yr wythnos hon, fyddaw un ffurf o'r diwylliant hwnnw yn ei droi gwrdd â thyfarnwyr y dre beth bynnag yn ystod y dyddiau nesaf.